Dumque accipīnō mediō Danaīus hērōs agmine commemorat, fremida rēgālia turba ātria complentur, nec coniugiālia fēsta, quī canat est clāmor, sed quī fera nūntiet arma. Inque repentīnōs convīvia versa tumultūs adsimilāre fretō possīs, quod saeva quiētum ventōrum rabiīs mōtīs exasperat undīs. Prīmus in hīs Pīneus, bellī temerārius auctor, fraxineamque aciēns aerātae cuspidis hastam "Ēn," ait, "ēn adsum, praereptae coniugis ultor, nec mihi tē pennae nec falsum versus in aurum Iuppiter ēripiet." Cōnantī mittere Cēpeus "Quid facis?" exclāmat, quae tē, germāne furentem, mēns agit in facinus. Meritīsne haec grātia tantīs redditur? Hāc vītam servātae dōte rependis? Quam tibi nōn Persēus, vērum sī quaeris, adēmit, sed grave Nēreidum nūmen, sed corniger Ammōn, sed quae vīsceribus veniēbat Pēlua pontī exsaturanda meīs, illō tibi tempore rapta est, quō peritūra fuit, nisi sī crūdēlis ita ipsum exigis, ut pereat lūctūque levābere nostrō. Scīlicet haud satis est, quod tē spectante revīncta est, et nūllam quod opem patrō spōnsusve tulistī. Īnsuper ā quōquam, quod sit servāta, dolēbis praemiaque ēripiēs? Quae sī tibi magna videntur, ex illīs scopulīs, ubi erant adfīxa, petīssēs. Nunc sine quī petiit, perque haec nōn orba senectūs, ferre quod et meritīs et vōce est pāctus, eumque nōn tibi sed certae praelātō intellige mortī. Ille nihil contrā, sed et hunc et Persea vultū alternō spectāns, petat hunc, ignōrat an illum, cūnctātusque brevī contortam vīribus hastam quantās īra dabat, nēquīquam in Persea mīsit. Ut stetit illa torō, strātīs dum dēnique Persēus exiluit, tēlōque ferōx inimīca remissō pectora rūpisset, nisi post altāria Pīneus īsset et indignum scelerātō prōfuit āra. Fronte tamen Rhoetī nōn inrita cuspis adhaesit, quī postquam cecidit ferrumque ex osse revulsum est, calcitrat et positās aspergit sanguine mēnsās. Tum vērō indomitās ārdēscit vulgus in īrās, telaque coniciunt, et sunt qui cepea dicunt cum genero debere mori. Sed limine tecti exierat Cepheus, testatus iusque fidemque hospitiique deos, ea se prohibente moveri. Bellica Pallas adest et protegit aegide fratrem datque animos. Erat Indus Athis, quem flumine Gange edita Limnaei vitris peperisse sub undis creditur, egregius forma quam divite cultu augebat, bis adhuc octonis integer annis. Indutus chlamydem turiam, quam limbus obibat aureus, ornabant aurata monilia collum et madidos myrrha curvum crinale capillos. Ille quidem iaculo, quamvis distantia misso, figere doctus erat, sed tendere doctior arcus. Tum quoque lenta manu flectentem cornua Perseus stipite, qui media positus fumabat in ara, perculit et fractis confudit in ossibus ora. Hunc ubi laudatos iactantem in sanguine vultus Assyrius vidit Lycabas, iunctissimus illi et comes et veri non dissimulator amoris, postquam exhalantem sub acerbo vomere vitam deploravit Athin, quos ille tetenderat arcus, arripit et mecum tibi sint certamina dixit, nec longum pueri fato laetabere, quo plus invidiae quam laudis habes. Haec omnia nondum dixerat, emicuit nervo penetrabile telum, vittatumque tamen sinuosa veste pependit. Vertit in hunc Harpens pectatam caede Medusae Acrision Naiades, adigitque in pectus. At ille iam moriens, oculis sub nocte natantibus atra, circumspexit Athin, seque adclinavit ad illum et tulit ad manes iunctae solacia mortis. Plus tamen exhausto superest, namque omnibus unum opprimere est animus, coniurata undique pugnant agmina, pro causa meritum impugnante fidemque. Hac pro parte socer frustra pius et nova coniunx cum genetrice favent ululatuque atria complent. Sed sonus armorum superat gemitusque cadentum pollutosque simul multo Bellona penates sanguine perfundit renovataque proelia miscet. Circueunt unum Peneus et mille secuti Penea, tela volant hiberna grandine plura, praeter utrumque latus, praeterque et lumen et auris. At plicat hic umeros, at magnae saxa columnae tutaque terga gerens, adversaque in agmina versus sustinet instantes. Instabat parte sinistra Chaonius Molpeus, dextra Nabataeus Echemmon. Tigris ut auditis diversa valle duorum exstimulata fami mugitibus armentorum nescit utro potius ruat et ruere ardet utroque, sic dubius Perseus dextra laevane feratur Molpea traiecti submovit vulnera cruris contentusque fuga est, neque enim dat tempus Echemmon. Sed furit et cupiens alto dare vulnera collo, non circumspectis exactum viribus ensem frigit et extrema percussae parte columnae lamina dissilvit dominique in gutture fixa est. Non tamen atthletum causa satis illa valentes plaga dedit trepidum Perseus et inermia frustra brachia tendentem Cyllenide confodit Harpe. Vero ubi virtutem turbae succumbere vidit, auxilium Perseus, quoniam sic cogitis ipsi, dixit, ab hoste petam: vultus avertite vestro, si quis amicus adest. Et Gorgonis extulit ora. Quaere alium tua quem moveant oracula, dixit Aeschylus, utque manu iaculum fatale parabat mittere, in hoc haesit signum de marmore gestu. Proximus huic Ampyx, animi plenissima magni pectora Lyncidae, gladio petit inque petendo dextera diriguit, nec cithara mota nec ultra est. At Nileus, qui se genitum septemplice Nilo ementitus erat, clipeo quoque flumina septem argento partem, partem caelaverat auro, adspice, ait, Perseu, nostrae primordia gentis magna feres tacita solacia mortis ad umbras a tanto cecidisse bero, pars ultima vocis in medio suppressa sono est, ad apertaque velle ora loqui credas, nec sunt ea pervia verbis. Increpat hos vitioque animi, non viribus, inquit, Gorgonis torpetis Eryx, incurrite mecum, et prosternit humi iuvenem magica arma moventem. Incursurus erat, attenuit vestigia tellus, inmotusque silex armataque mansit imago. Hi tamen ex merito poena subire, sed unus miles erat Persei, pro quo dum pugnat Aconteus, Gorgone conspecta saxo congrevit oborto. Quem ratus Astyages etiam num vivere longo ense ferit, sonuit in nitibus ensis acutis. Dum stupet Astyages naturam traxit eandem, marmoreoque manet vultus mirantis in ore. Nomina longa mora est media de plebe virorum dicere, piscentum restabant corpora pugnae. Gorgone biscentum ripuerunt corpora visa. Paenitet iniusti tum denique poenea belli. Sed quid agat, simulacra videt diversa figuris agnoscitque suos, et nomine quemque vocatum poscit opem credensque parum sibi proxima tangit corpora, marmore errant. Avertitur atque ita supplex confessasque manus obliquaque bracchia tendens, vincis, ait, Perseu, removi tua monstra tuaeque saxificos vultus, quaecumque attolle, Medusae. Tolle, precor, nonos odium regnique Cupido compulit ad bellum, pro coniuge movimus arma. Causa fuit meritis melior tua tempore nostra. Non cessisse piget nihilo fortissime, praeter hanc animam concede mihi, tua cetera sunto. Talia dicenti neque umquam voce rogabat respicere audenti. Quod, ait, timidissime Poeneu, et possum tribuisse, et magnum est munus inerti, pone me tum tribuam. Nullo violabere ferro, quin etiam mansura dabo monumenta per aevum, inque domos ocri semper spectabere nostri, ut mea se sponsi solitur imagine coniunx. Dixit et in partem Porcynida transtulit illam, atque am se trepido Poeneus obverterat ore. Tum quoque conanti sua vertere lumina cervix diriguit, saxoque oculorum induruit humor. Sed tamen os timidum vultusque in marmore supplex submissaeque manus faciesque obnoxia mansit. Victor ab Anthiadis patrios cum coniuge muros intrat et inmeriti vindex ultorque parentis adgreditur proetum. nam fratre per arma fugatu acrisium Nias proectus possiderat arcis. Sed nec opar murum nec quam male cēperat arcē, torva colubriferī superāvit lūmina mōnstrī. Tē tamen, ō parvae rēctor polydectā Sērīphī, nec iuvenis virtūs per tot spectāta labōris nec mala mollierant, sed inexōrābile dūrus exercēs odium, nec inīqua fīnis in īrā est. Dētrectās etiam laudem fictamque Medūsae arguis esse necem. Dabimus tibi pinnora virī, parcite lūminibus, Persēus ait, ōraque rēgis ōre Medūsaeō silicem sine sanguine fēcit. Hāctenus Aurignae comitem Trītōnia frātrī sē dedit, inde cavā circumdata nūbe Sērīphōn dēserit ā dextrā Cydnō Gyarōque relictīs, quāque super pontum via vīsa brevissima Thēbās virgineumque Lycōna petit, quō monte potīta cōnstitit et docta sīc est adfāta sorōrēs. Fāma novī fontis nostrās pervēnit ad aurīs, dūra Medūsaeī quem praepetis ungula rūpit. Is mihi causa viae, voluī mīrābile factum cernere, vīdī ipsum māternō sanguine nāscī. Excipit Ūraniē, quaecumque est causa videndī, hās tibi, dīva, domōs animō grātissima nostrō es. Vēra tamen fāma est, est Pēgasus huius orīgō fontis, et at laticēs dēdūxit Pallada sacrōs. Quae mīrāta diū factās pedis ictibus undās silvārum lūcōs circumspicit antīquārum antraque et innumerīs distīnctās flōribus herbās. Fēlīcēsque vocat pariter studiōque locōque Mnemonidas, quam sīc adfāta est ūna sorōrum: Ō nisi tē virtūs opera et maiōra tulisset, in partem ventūra chorī Trītōnia nostrī vēra refers meritōque probās artēsque locumque et grātam sortem tūtae modo sīmus, habēmus.